with Lady T. Hi everyone, welcome back to this channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time or you just didn't get post for YouTube or you never follow us for our page, please subscribe to our YouTube channel and also follow us on our page so you no go miss any of our videos. Thank you so much for coming around again and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk and na pidgin English we take dey knack our tori for here. Not just there to talk talk, but if you share this video, I believe together you save someone. Today na two story na we wan shook our mouth put for here today. The first one, na this lady wey I dey see so. They bury her, they do her burial, but no be she dey inside the coffin. Even the family and people wey know her, they no even know say no be she dey inside the coffin. Even the grave is still dey till now. They say she die, they come go mortuary, go carry body, put for inside coffin, bury am put for ground. But they no open am to see whether na she dey there or no be she. After many many months, na she come come. People come see am, they come begin dey run. They say, "See spirit o, see spirit o, see ghost o." Now she say she no be ghost o. Now they say they don even do your burial, they don bury you. He say when he dey alive, now they dey bury am. How come? Now they come ask am say, "Where you dey since then?" He say he go your uncle farm, he go dey work for there for many months. Na now he see chance take come back. So e come mean say Africa people never change for this talk talk wey dem dey talk say dem dey carry wrong people dey put for inside coffin, dey go dey bury. This one na lesson wey be say some people go learn o, because how come this kind thing go happen? Which means say no be everybody wey dey inside coffin wey dem dey bury, dey do burial, no be him dem dey bury. That's why you see some spirit, dem no go gree rest, dem go go dey worry their family because dem don go mortuary go carry wrong person put for inside coffin. Na wow. Although dem talk am say if person die, say the body dey change, dem dey hardly recognize them. But I no know as dem take dey do am for the mortuary place, whether dem dey get particular number or sign or name wey dem fit take dey carry dem come out. But e dey wrong say dem go carry another person put for ground for there. Because I remember say during when Okoro drive us enter house, dem carry coffin go dey put, dey bury empty coffin. But I no know why dem do that thing. The thing cause wahala that time. Dem come dey say this coffin wey dem put for here so na empty one o, nobody dey for inside o. Na the video wey una dey see na be this one. They say nobody dey inside, na empty coffin na dem put for there. So e dey happen like that. This lady, the coffin wey dem say dem put for her, nobody touch am, nobody open am. Make dem go open am, make dem see wetin dey for inside, whether na empty coffin dem still carry put for there. So my people, make we no too tey for this story. I just wan let una know about another story wey be say e just happen of recent. E get one baby, I think they say the baby go dey like 9 months or 8 months, if I'm not mistaken. The baby kpai because of him papa wey be pastor. Na the papa na una dey see so. Me, I no dey call all these people pastor. My lovely people, as una wan listen to this story so, I will still come tell una my opinion for this matter, and I go like make una still drop una opinion for the comment section. Una see these two ladies and this man wey una dey see so, wey say him be pastor so. E get church wey e dey pastor. He and him wife, dem come get quarrel. Wetin dey make dem dey quarrel? Every time, e no dey let the ladies wey dey the church dey rest. According to the wife, e say na so e dey carry all the women. If e no carry Mary, e go carry Martha. If e no carry this one, e go carry that one. Na so e just dey carry dem for church round. Na for there na the woman come dey vex. The thing come cause quarrel for there. Na the woman come suffer, carry akanya. She say she no fit go die for depression. Na she carry the baby o, comot go stay on her own. So the ladies wey una dey see for here so, na the wife talk say na dem dey dey with the man, he dey date dem, dem be the side chicken. The man come deceive these ladies, he come make dem understand say na Holy Ghost, na Holy Spirit, na him tell am say make two of dem, make dem follow am, make dem go the wife house, make dem go give am hand, say because e dey narrate dem dey go, say because she wan spoil the work of God wey dey go narrate dem, dey talk like this, dey talk like that. As e come tell dem say na Holy Spirit, Holy Ghost, na him send dem. Na so the two women, dem come tie their wrapper, dem come follow this man go the woman house. Na the man say, "Oya, make dem dey give this woman hand." Na so dem begin dey give this woman hand. Sotey, and when dem go meet this woman, dem meet say this woman carry pikin for hand o. Dem no say because say e carry pikin for hand, or make dem even still collect the pikin for im hand put for ground. Dem just rush am with the pikin. During that time, dem say the pikin, e come fall for ground. You understand? So neighbors wey dey around, dem come help this woman. Dem come carry am go hospital with the pikin. As dem come dey take care of dem now, dem come discover say the pikin, e get internal bleeding. Before dem say make dem do one or two things, na so pikin take RIP. So when the woman don recover from her own side, na she come carry Eke go say make dem carry this man and these two ladies put for inside Kirikiri. So as we dey talk now, dem dey inside Kirikiri. You see the way things dey happen for this our Africa. First of all, all these pastors wey be say dem go dey lie with Holy Spirit, with Holy Ghost. Make una still read una Bible, make una know say dem no dey put lie for Holy Spirit head o. Holy Spirit no dey forgive. Some pastor go dey say, "Holy Spirit told me, Holy Spirit said that, Holy Ghost said that." Una go dey talk am, una go dey lie. Make una remember say Holy Spirit no dey forgive o. That one na one part. And another part again, all these pastors wey be say una go get church, una eye no go comot for the women wey be say dey inside una church. Even the married women sef, una eye still dey for their body. The time wey God go dey expose una one by one, e dey come. And all these our ladies, una go know say pastor marry, una no go remove eye for im body. Una go dey the church, dey still dey jogodo the pastor, and the pastor wife dey there, and una know the pastor wife. Dem don use una take do ritual or use una take do one or two things, una come dey cry say e do this, e do that. Me, I no dey support any lady wey go come out to talk say this pastor, e do me like this, e do me like that, when you know say the pastor get wife. I will never support any lady like that. Me, I don talk am, because I don see am say dem know the kind lady wey be say e fit do am like this to all these pastors, e fit still do am to another family to break their home. You go see some ladies, dem with the pastor wife, dem no dey agree, because the pastor wife don notice say the ladies dey waka kpurukere with the husband. Dem go still dey go the church. Dem no go say because say pastor wife dey suspect me or pastor wife don know say dem dey do something. Dem no get shame for face. Dem go still dey go the church. Dem no get shame. Dem go dey go the church. Say wetin concern dem? When you know say pastor wife and you no dey talk, you go still sit down, get mind, sit down for inside church, dey listen to wetin the pastor dey preach. The wife, una, you no dey greet am. You and the pastor wife dey keep enemy, as if say na only that church na im dey for the area wey you dey. All these ladies wey be say una dey do all this kind thing, na God na im go know wetin e go do una. Law of karma go come knock for una door. And one prayer na I get for una: the day wey the pastor go dey jogodo una, e no go use raincoat, and that day the belle go enter, and una must born that pikin. Make una carry shame for wetin una dey do. Una just sit down, wan break home. Most of una, pastor no good, pastor no good. Na all these ladies, na dem dey cause am, wey be say some pastors dey fall into temptation. I know say some pastors no still good o, but all these ladies, dem still join. Na dem dey cause am, because dem know say this man get wife. My people, I no wan talk too much o, but I get one question wey be say I wan ask. This kind situation now, the pastor, e dey beg im wife for forgiveness. If na you, you go forgive your husband, or you go forgive for wetin e do after e don carry the two members wey be say im dey jogodo, e come carry dem, come deceive dem, come use dem take give you hand for inside your own house o, and during that process, pikin pass am, and now e dey beg. If na you, you go forgive am or you no go forgive am? You go forgive am, forgive the two ladies, because Bible say make we forgive. But if na you, you go forgive? Abeg, I wan make you leave your comment down there. Your comment is very, very important, and I believe say this one na lesson to many, many people. Make una dey remove eye for people husband, make una dey remove eye for people wife. And all these people wey una say una be man of God, make una still dey remove eye for people wife, for young ladies wey be say dem dey go na church, because dem go still marry one day. So I would like to leave this my story for here. Thank you so much for watching. Please share this video and leave your comment down there. Wetin you think about this whole story, about Christianity, about wetin dey happen for the world? Your comment is very, very important. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.